Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya social media hazirat. Caririk manosik obosta honó dur bála no, kintu biyaramot prai somoi córir osustho táke. To alhamdulillah, Allah pakor fozol o korom motamuti bála así. Baki hotá óiye de onora zedún báiye Malaysia ya Saudi Arab age unity óiyore sob bondi ói asíla. Alhamdulillah, ehóno asó. Tobe añí tamam hozorot ólore hétab gorir, kiyónki biyagún kilip fúno de tolla. Honikiyór han fuccáni hotá no fúniba. Moidane jongot zara así tarare bórpur hemayot gorí zaiba. Ze hono halot ók, tuñí ze obostát táko na keno, forik no óiba. Tuñí forik óiyo mani, han fuccáni hotá fúnor mani, han fuccáni gorór mani, Mog bagir goddana bolaiye fán. Hóbordar. Yián genocide or camil. Rohingyare genocide goijjé fán ódde. Mog bagi saádde zinis ín. Rohingyar bútore mil no tákok, Rohingya uggwá uggwá han fuccáni gorók, Rohingya Rohingya separate ók, Rohingya bonaboni no tákok, saádde yián. Ar ze somosto báiyaindóttun, filhal obostát moidanot asé de báiyain zara, ítarar uore bibinno dhoilla bodzon bodguman zin asé, Allar waste onora dilottún bair gorí félo, tara jan loi kéladde. Ek to nizor jan loi kélar, arek to kaferor jan lor, arek to nizora jan der. Eilla janbaz sipahi Rohingya, Rohingyar bútore. Allah pak Rohingyalla razi de, yiánor sobsaite boro sobut óilde yián. Honnán ze nizor, zara mozlum zati, tarar bútottún janbaz sipahi Allah pake tuli diye, alhamdulillah. Mokbul cóksiyot. Ducmoni no goijjó. Tarattún beca beci kissú zorurot asé, onora hoi faro. Bibinno dhoilla zinisor zorurot asé. Bilahér añára onorar báiyain, añára onora bibinno decot, bidecot fori táki. Añárattún zaiyóre ham yiánor moidde socorile moidanot házir on accíl. Nizor jan loi ói no fari. Tóile hísafe Allar waste honikka han fuccáni no goijjó, han fuccáni no fúinno, onora zebabe age unity óiyore sob bondi asíla, mozbuti óiyore agottún bare, aró mozbutir sáte sob bondi ói, mali bajet ógairi inore mozbutir sáte gorí, moidane jongot asé de báiyaindóre bórpur hemayot goró, tarare bórpur help goró. Añáttu onottu za foitto, kintu añí one, hoito, duniyar gorí duicót fori giyí, ya nizorar bútore bibinno mojburi asé, ziyánor harone añára onora fisfa ói táki. Ontoto e hamman to farir, zara nizor jan loi imme, tarare male jane arekkán help de support gorí farir. Yiánor moidde hono báiyainde kilokal no goijjó, han fuccáni no goijjó, dei no fara no fari hodde zinis ziyán. Ekzon arekzon loi ukhuwote muhabbote pec no zon, yián genocide or camil. Rohingyare genocide goijjé fán yián. Mozlumore zulum goijjé fán yián. Tóile mozlumottú mozbut ówa foribo de, tóile hísafe zara moidanot ham gorer, ítarare mozbuti gorí diyé, añáttu donottú mozbut ówa. Hotá no buzó? Ekzon arekzonor han fuccáni goron, lagalagi goron, ite en, ite hen, ten hoiyóre buzabuzi goron. Inor dara, ódde nizor millotor hóti, nizor hóti. Moidane jongot bilahér manúic zun asé, zun zaibo. Íba añár onor bái, íba añár onor kuwot, íba añár onor cókti. Añáttu deitam mone hoilé, añáttu deitam mone hoilé. Hotá no buzó? Etolla in asmanottún firistai goré de ham no, in onora añárattu gora foribo. Allah hédmot in zattar din olo, zare kobul goré, tar de hédmot in do. Etolla zara buziba, han fuccáni goror, ya, dei no faribolla, ya ekkán fitna óibolla, ya, tonzim durbol óibolla, endilla zodi hono doronor bútore asé de óile, tóile buzilo Allah tuáñr uore naraz óiye. Ó bái, Allah tuáñr uore naraz óiye, yián buzí loiba. Etolla nizore, nizor dilore norom goró, handa randa goró, age zendilla ekkán mukhlesana juhud goijjila, endilla mukhlesana juhud goró. Hotá no buzó? Age onora sob bondi óiyore ham goijjila. Tamam bái, yai hondilla sob bondi óiyore moidane jongot asé de báiyaindor tamamotor zoruriyatore fura goron, in añára onorar ham. Alhamdulillah, tonzim agor nani nai. Kiyónki tonzimor moidde beca beci nojuwan ól aró add óiye. Hotá no buzó? Zedin diya forer, edin aró báiyainde di no farer. Wajá ki? Añára onorar help edde support no onor harone. Añára onorar help support yián jari sari rakón sa. No to Allar zuwab di no fariba hono báiyainde. Etolla zara Malaysia, Saudi Arab asó, onora hamore aró mozbutir sáte gorí zo, afosor horahori, afosor zogin felo, tuáñttún mone hoó de yián felo, tuáñre cóñço banai do tui. Tuáñre cóñço banai diyore, ar uggwá bái, ebbe foiror fuane, íba tuáñr uore uçiyore sóddari edde matbori goredde ne, tuáñr unityr moidde íbare mani zo. Yián olla. Hotá no buzó? Yián ódde juddó de jihadot córik óiye fán suwab. Hotá no buzó? Etollá zará báiyain bidecót asó, onorá unity hoó de inorá mozbut goró. Agottún aró beci gorí mali bajet ógaira inoré mozbut goríyore, onorá moidane jongot asé de báiyain sorasori zugazug gorí, ítara ze cúndor edde rul tortib or ham gorér, inor moidde onorá hissá loi zo. Allah pak toufik douk. Kiyá Mog bagi honikar afon no? Mog bagi manobota insaniyotor ducmon, Mog bagi manobota insaniyotor ducmonor fúañre fúañre ze Banglar ei Hill Tracts óite ziín asé, inor moidde tará fitna gorér. Bangladecor címana border loi fitna gorér. Bangladecor bibinno e decor nagorik ókkolore tará Naf nodittú dóri loi zar. Aziya Teknafor estol bondor bondó. Hotá no buzó kiyá? Mog bagi kidnap gorér de. Ar doriyar moidde manúic lami no farer, Mog bagi kidnap gorér. Etollá Mog bagi hoó de ibar bútore hono manobota nai, insaniyot nai. Mog bagi hoó de unor bútore hono lo kanun nai, un hodún kafer. Unor bútore hono dóronor adol insaf nai. Un zontur moto, háiwanor moto, unor bútore Allah pak e hono dóronor húc giyan no de. Kafer to, etollá un hedayotottú mahrum de, etollá unor bútore jihalot. Etollá Mog bagi zalem zun Ruáingare zug zug dóri genocide goijje. Ei ze Mondu, Busidong, Rasidong, Kiyokto, Mamra, Fatturkilla, Saituwe, hotá no buzó, Mondu, Kepuro, Canda, Kepuro, ei ze fura Arkan, Tumburu, agagura fura Arkan, utore dóni fuge fusime, en hono zaga elaka koriya bad no raké, zeçé manúicore genocide no goré ebong gonohobor no de. Tóile endilla uggwá genocider, tóile ibare muthur juwab dedde añárar morde mumen nojuwan sáti ól, tarar tamamotor hajot zin asé, inore fura gorí don, añára onorar zimmadari. Etollá zará Malaysia, Saudi Arab, bibinno decot asó, hono bái ende ekzon arekzon loi hal fuccani no goijjo, bibinno zagat zaiyore, ar endilla, kiyá endilla kissú hobora hobor bazo saidot to aiyér de asé. Tara hal fuccani gorer, endilla gorer, endilla gorer. Endilla zarare hoór, tara hoór hobor. Bibinno Malaysiattú añárar hañsé kol aiyé, azinna binna, Saudi Arabottu bibinno zagattú kol aiyé, folana endilla hoór, dosana endilla hoór. Tarfore zun hoór, un añárar báiyain. Tarao ek ek somajor hissá loiye de endilla asé. To tarforeyo Mokbul báiyain, tarar mehénot asé. Allah pak añárar báiyain unore abar zuriyore, ode ode, buk zada oti ducmoni no rakí, mozbutir sáte ham goribar toufik douk. Ar onora, ar bútore ekkán zala fura asé, amire muhtaram somporke. To yián hadesa, yián oinno saidottu óiye, yián moidde hono moidanor hono hát nai, moidani báiyaindor hono dóronor hát nai eçé, in just hoito baáror kissú zazamelar haron óiye, zinis inor tahkik gora giyé. Toi ar ibar uore antorjatik bábe ekkán safo asé, ar fura duniyar ekkán nozor asé de uggwá insan, ar hotá no buzó. To ei hísafe onorar ziyán zala fura yián biyagune buzar, ar yián hono sura haro hadesa yián, ar fot gori zinis. Mokbul báiyain, Malaysiat zará añárar báiyain, hotát gori ekkán hamottún geri no za, tarar nozoriya eto cúndor, alhamdulillah, geri no za. Tobe ei social mediar moidde tara saile bibinno fitna gori faitto. Mokbul manúic to ahér, ekkán bála hamot hissá loil to ahér. Allah pak tarare endilla fitnattu basai raikké, alhamdulillah. Illa mashallah, moidanor bútore zará ham gorer, añárar mokbul coksiyot ól, illa mashallah, tarao zotazoto kurbani ageyó diyé, ehón eder mumikko dibo, alhamdulillah. Añárattú yián loi zuriyore goron sa. Tobe beci héyal gorí de, añárar báiyaindor bútore endilla buz somos, nissondehe Allah subhanahu wa taalar gaibi modot ar nusrot aiyé mone gorí. Malaysiat zedún añárar báiyain asé, ya Saudi Arab ar oinno oinno unitit zedún báiyain asé, tara saile fitna beci dhoóñr gorí faitto, gurufe gurufe hoziya bazai faitto, otoso endilla zinis inottún bori táikke, alhamdulillah. Nissondehe manúic un bála manúic de, mokbul manúic de, etolla tara age óite ekkán nek ham, bála hamot hissá loil de, Allah subhanahu wa taalar bicéc meherbani edde doya, rohom ar doya tarar. Ziyánor harone tara fitnattún bori asé. Buziba de, hono manúic zette fitna wagaira inor moidde zette mubtala ói zagói, Allah pak bonda un loi naraz óiye de yiánor ekkán dolil sobut yián. Te ehón añárar báiyain fitnar moidde add non mani, fitna no goron mani, tarar uore Allah razi de yián, alhamdulillah. Zodiyo amire muhtaramor uore kissú hadesa óiye, to zinis in beci tahkik gora giyé, inor moidde moidani báiyaindor hono át nai eçé. Zinis in zendilla gorí tahkik goron asé, zendilla gorí buzon asé, zendilla gorí zanon asé, zinis in aiccé. zanniyó, hoiyó faijjí, ebong añárar báiyain zará moidanot ham gorér, tarár fokkóttun bibinno saidottun social mediar maiddóme hóbora hóboror duara zinis inor furafuri zani faijjí. Ebong dolil adillar sóhit zani faijjí. Hontú kibábe hades óiye amire muhtaramor uore. Te endilla kissú zinis ói giyé goi, zodiyó inor moiddé moidanor honó báiyaindor hát eçé bútore nái. Añí aziya dirgódin dóri zinis inor talaci talaci daiccílam. To hoyek saidottún zebábe hóbor in faiyí, tarforeyó yián endilla ekkán emtahán Allah pakor fokkóttun amiror uore óiye de, yiánor moiddé honó dóronor Allah pakor bicéc hékmot ar meherbani yiánor bútore hoito asé buli en acá. Ói giyé zehetu zinis in cómoiyo lagibo, ar inolla beca beci añára onorattún kurbaniyo diya foribo. Ar bicéc gorí moidanot asé de báiyain zará, itaralla onora fis no diyóre, zebábe unityr onora sofbondi goijjíla, zaga zaga ek bái arek báiyor hal fuccáni no gorí, fitnar moiddé mubtala no ói, ei ham yiánor fúañre zuriyóre goró. Moidanor moiddé añár bái ham goillé goittó, tuáñr bái ham goillé gorér. Ar uggúa goillé, añár sasa goillé goittó, añár báiye goillé goittó. Ekkán hotá, mesal hoiddé. Yíayo onorattún zinis in íbabe buzá foribó de, moidanot zedún báiyain asé, íba añár bái, íba añár attiyo. En buzíyore onora tamam báiyain, Malaysia, Saudi Arab, bibinno zagat zará age unity asíla, ham inor moiddé hissá loila, mali bajet wagaira óite cúru gorí tamam otor zinis inor moiddé onora abar zuriyóre odode agottún bare beci gorí hissá loiyóre ham inor moiddé edo. Kiyónki ham in asmanottún firistai no goríbo, in añára onorattúne gora foribó. Ar báiyain zin moidanot age accíl, ehóno asé dun, zodiyó amire muhtaramor kissú hades óiye, yián hoito Allah pakor hono no hono ekkán emtahán óit fare, zikko óibok. E hadesa zin óiye, yián moidanor hono báiyaindor eçé át nái, in bairor oinno saidor harone e zatiyo kissú hades ói giyé goi zok. Te ei hísafe onora zedún báiyain Malaysia ya Saudi Arab oinno oinno zagat asó, Allah subhanahu wa taala onora zate ham yiánot hissá loi faro, Allah pak onorare meherbani doiya gorouk. Ar onorayo fitna no gorí ham inor moiddé zuro. Tobe beci cúkuriya gorir onorar, ze ekkán bonaboni no baadeyó aziya social mediar onora thánda raikkó, alhamdulillah. Ar onora saile dhoilla bodhoilla fitna gorí faitta. No goró tóile buzá zadde onorar uore Allah razi asé, alhamdulillah. Kiyá? Onora age óite ekkán nek ham bála ham loi ready asíla de, yián harone alhamdulillah Allah subhanahu wa taala onorar uore razi buli en acá. Notoba onora beca beci fitna goitta. Alhamdulillah, az foijjonto onora endilla fitna, hoito foila cúru cúru kissú hotá uçíleyó, filhal obostát endilla hono dóronor fitna hotá hono báiyaindóttu bair no. Kiyá? Ói hámaka yián buzídde Allah onorar uore razi. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindóre bála rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.